Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai hechitkeu zie 5 zai kum 2022 hemamai tingchu gu Zeme ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Zai railangbe ge namai hechitkeu zie 5 kum 2022, hemamai kaketeime gu tingmik Teacher Day ngau lube ziegene, Zeme ma nsa lam gene, anui Zeme haimena kaketeime benai, kedeireige kaketeime bam leine je, misuibe tingmik kaketeime gu haimena je recha gai de lei. Zai henai kum kum 2022 gene India gu President hangge kelang gaibe pui, President kahechibe pui Droupadi Murmu ne namai hechitkeu zie 5 kum 2022 hemamai ge kaketeime gu tingmik Teacher Day mai ge Indiaram ge mina hang 46 kaketeime ilangme kelang gai lume hangge heto hi ze New Delhi gene pei gu lei ze sa lei. Zai Indiaram ge tingkum sangne hechitkeu zie 5 mai ge Department of School Education and Literacy, Ministry of Educationme ne national level gene kaketeime gu tingmik Teacher Day kahengibe ze national level gene tingkum sangne lat kai ze National Award heto his du state gene teacher ilangme zai kaketeime ilangme kelang lume hangge heto his du tingkum sangne peitat ze bambe luigum ze henai kum ge du pei dai gu lei ze sa lei. Zai Indiaram ge hechitkeu zie 5 mai ge kaketeime gu tingnai mikpui ge heto hi pei ra hangge state nsangne ge kaketeime ilangme kelang lu de lei ze kacheu lei. Zai state nsangne ge Indiaram ge kaketeime ilangme kelang pat kaibe ze mina hang 46me je heto hi pei ra hangge kelang pat kai ze la lei. Zai Indiaram gu Finance Minister kechâk rangkâng Indiaram gu teitatewbe ge kangguabe pui dilangbe pui Nirmala Sitharaman ne Telangana State ge ration hebi peibe ki ge Indiaram gu Prime Minister Narendra gu photo ze dagai mak peibe ziegene chige kangguabe peu zai dilangbe peu ze kangngiam de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ne sa ze kum 2019 gene chuna kum 2022 riâ changbe India gu government zai Narendra Modi gu governmentme ne hebi ntane pei ze ration ze ntane pei ze bambe ze chuna riâ changbe kau tewbe ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi gu photo ze dagai ma ze bam lau ze acheu ze kangngiam lei ze sa lei. Zai Nirmala Sitharaman ne chi hebi zuabe ki ge dilangbe peu ze kangngiambe luge India gu Prime Minister Narendra Modi gu photo zai be gu banner ze nang ne teleu kau lak zai lui kau lak ze bam di na chuna chuna a gu ziemmename ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi gu photo zai banner ze teiwang ze dagai gu de lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ne hebi zuabe ki ge kangngiam gu video ramme ze social media like Facebook, WhatsApp, YouTube aigum ramme ge upload tew gai beibe ziegene video ze viral tat sang ze bam de lei. Ziemmena ge kim ne Indiaram ge state ge haimena ne ngau kam di de lei ze sa lei. Zai Nirmala Sitharaman ne chige ngiam gai lube changge Indiaram ge state kecham cham ramme ge gas cylinder ramme ge du Prime Minister Narendra Modi gu photo ze kau gai lu ze photobe video ramme du social media ram ge upload tew gai bei ze ziemmena ge kieme ne ngau ze viral tat ze ngau lu ze tei du tei keliang ze hepa du henui tew di de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram sipai ruage dilangbe peu Defence Minister Rajnath Singh ne hezie 5 ne hangge Mongolia benai Japan ge mbei tat kai gu lei ze kacheu lei. Zai namai chitkeu hezie 5 kum 2022 mai ge mbei chu ze Mongolia zai Japan ge mbei gai gu lei ze sa lei. Zai Indiaram sipai ruage dilangbe peu Defence Minister Rajnath Singh ne Mongolia ge namai luge debeitew wang gai rap ze namai lu gene railangbe gu rei lei ze sa lei. Zai chige Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh ne Mongolia ge debeitew wangbe ge Mongolia country benai India gu country sipai kakge desie yibe zai nguakantibe mpau ze Mongolian gu counterpart Lt General Saikhan Bayar kacheube peu ze ngua mpau gu lei ze sa lei. Chirunne mak ze Mongolia country gu President Mister Yu Khurelsukh ze du hedau gai gu lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh ne Japan kedei ge du India sipaime benai Japan kedeime penui kang tew lu ze peting ketieme ne keke ze ngau hedau gai ta di ze pepeitewme ngau hedau gai ta dibe ziegene Japan kedei ge du ngkia wang gai ze keke ze ngau hedau ze pepeitewme ze ngau hedau gai ze sam ze nzi ntew nsam gai gu lei ze sa lei. Zai Indiaram ge company dilangbe Tata Company gu former chairman na rehangpeu pe zi Cyrus Mistry ze zenai hechitkeu hezie 4 kum 2022 ntak mai ge Mumbai tai gene road gari accident tew ze pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zai policeme ne sa ze Tata Company gu former chairman na pe zi Cyrus Mistry ze Ahmedabad gene Mumbai tebeitewpatbe gene gari mpuiki gene accident tew ze chai de lei ze sa lei. Zai anui haimena ne chi gai ra hangge i lei nemai chaibe peu Cyrus Mistry peu, former chairman of Tata Company ze tat tibe ndi keu gene pa du pa keringbe ga gai di kau rei de lei. Chipau ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi zai Congress leader gu Rahul Gandhi zai kedi kedime ne penui gu Twitter ge tweet tew gai ze tat tibe ndi keu gene former chairman Tata Company gu chai leibe nemai ge du pena rehangpeu Cyrus Mistry chai kakedaibe ze du kedeireime zai Indiaramme hangge kahekumbe kedibe de lei ze kacheu lei. Zai ziemmena ge kieme kedi kedime ramme ne penui gu Twitter ge tweet tew gai ze nemai ge former chairman of Tata Company na Cyrus Mistry chaibe ndeu ziegene penui suisiabe zai penui lungailakbe zai kenui gaibe sam ramme raw gai de lei. Zai chige Cyrus Mistry tebeitewbe gari ge Ahmedabad gene Mumbai tebeitewpatbe gari ge mina hangmedaime chua lei ze kacheu lei. Zai chi gari ge mina hangmedai bam ruge mina hangna za hezam zai mina hangna Cyrus Mistry benai Jahangir Pandole za penai keringbe chigene kam gai di de lei ze kacheu de lei. Zai anui Zeme henai kum kum 2022 Assam, Manipur, Nagaland Zeme Idol lo pakenabe kum 2022 gu heleu tew kahelitbe ge railangbe ge Zeme Idol kum 2022 gu ngaube pui ze Aniamle Daime ne ngau ni de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge first runner up ge Agobe Dailiam ne ngau ni de lei ze kacheu lei. Zai pakechum ge second runner up ge ze Inchalen Neume ne ngau ni de lei ze kacheu lei. Zai henai kum kum 2022 Assam, Manipur, Nagaland lo pakena Zeme Idol kum 2022 heleu tew kahelitbe ge ngamlum leine hangge Zeme Music Award cum Concert Assam ge bambe gene penui hangge heto hi certificate du peipat kai gu lei ze sa lei. Zai henai kum kum 2022 Zeme Idol lo pakenabe ge duilume hangge heto hi pei rabe tak Zeme Idol kum 2022 railangbe ge ngamlube pui ngamlube peu hangge rangkâng 10000 heto hi benai certificate pei gu lei ze acheu. Zai pakenabe ge first runner up ge ze rangkâng 7000 benai certificate ze pei gu lei ze acheu. Zai pakechumbe ge second runner up hangge ze rangkâng 5000 benai certificate ze pei gu lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze final hang chang ze ngamlume mina hangchumme bau hangge ze Zeme Music Recording official video du tew gai gu lei ze kacheu lei. Zai chige sponsor tew gai ramme bau ze EMPH Asa and Misrung Production Houseme ne sponsor tew gai ra kau lei ze sa lei. Zai anui haimena chi ra hangge Zeme Idol heleu tew kahelitbe ze Zeme Music Organization, ZMOme ne Assam, Manipur, Nagaland ge heleu tewchime leine haimena wang ze tew helit kai ra hangge penui ne organize tew ze lat kai kau de lei. Henai kum kum 2022 Zeme Idol heleu tew kahelitbe ge ngamlume mina hangchumme benai top five finalist hangchangme leine ze Zeme mâ nsa lam gene recha gai de lei. Zai peize hesua hang dezaine aisua heleu ze tewchi bibi ze Zeme ram ze tew ndi ze bam ra hangge peize Hera ne hingnam gaibe chang ra de lei. Baby, I have no story to be told, but I have one of you, now I'm gonna make it burn. Think of me in the depths of your despair. Make a hum down, dearest mine, you won't be sure. Hera leine gu, Hera lei. Badi ramme ze, mi pedei ra hangge, wang gai lei, lui rapeu. 'Cause I know that she be faithful, waiting for me to come home, to come home. If I were a boy, I think I could understand. Oh, how it feels to love a girl. I swear I'll be a better man. Aigene namai hechitkeu hezie 5 kum 2022 hemamai tingchu gu Zeme mâ nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.